Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Ofsafikana Rahma dari kelas S1 TT10A. Di sini saya akan menjelaskan tentang program pemesanan kereta api GUI yang telah saya buat. Yang pertama, saya menggunakan Kinter. Program ini merupakan program sebelumnya dari penambahan inheritance pada pemesanan tiket kereta api yang sudah ditugaskan. Pertama-tama, terdapat kelas tiket kereta, yaitu yang berisi nama, usia, dan jenis kereta. Lalu, yang kedua ada hitung harga tiket. Nah, harga tiket untuk usia di bawah 65 tahun mendapatkan tiket biasa, dan usia di atas 65 tahun mendapatkan tiket reduksi. Selanjutnya, terdapat 3 jenis kereta, yaitu kereta ekonomi, kereta eksekutif, dan kereta api bisnis. Untuk harga kereta api ekonomi, yaitu harga normal 50.000 dan 75.000. Dan untuk kereta api eksekutif yaitu 1,5 kali dari harga normal. Harga untuk kereta api bisnis yaitu 1,2 kali harga normal. Nah, apabila kita memasukkan nama kereta api bisnis, ekonomi, dan eksekutif, maka akan memunculkan harga. Dan apabila kita memasukkan jenis kereta yang salah, maka akan memunculkan jenis kereta api tidak valid. Selanjutnya, di kelas tiket kereta GUI terdapat label nama, yaitu terdapat nama, usia, dan jenis kereta. Nah, selanjutnya, saya menggunakan bottom untuk membeli tiket. Nah, jika kita sudah memasukkan nama, usia, dan jenis kereta, maka akan memunculkan pop-up yang berisi pembelian tiket dan hasil pembeliannya. Saya akan mencontohkan dengan mengeran program. Nah, saat di-run, program akan mengeluarkan pop-up seperti yang terdapat di samping. Lalu untuk nama, saya mengisikan nama saya sendiri, yaitu Rahma. Usia saya memasukkan 19. Dan jenis kereta saya menggunakan eksekutif. Lalu kita klik beli tiket. Nah, saat kita sudah memasukkan nama, usia, dan jenis kereta, maka akan memunculkan Rahma membeli tiket biasa eksekutif, karena umur Rahma adalah 19 tahun. Jika umur Rahma di atas 65 tahun, maka Rahma mendapatkan tiket reduksi eksekutif dengan harga 75.000. Sekian penjelasan yang saya buat. Apabila ada kesalahan, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.